Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗ 1610-мӗш ҫулта никӗсленнӗ. Кунта нихӑҫан та асфальтлӑ ҫул пулман. Ялта пурӑнакансем йӗпе-сапара ураран атӑ хывман, транспорт вара яла пачах та кӗреймен. Тинех Малти Ӑнтавӑша ырӑлӑх ҫитрӗ. Халӗ асфальт сарнӑ ҫулпа шкул автобусӗ те ҫӳреме пуҫлӗ. Канаш районӗнчи Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пурӑнакансем ҫатма пек яка ҫул сарса парасса ӗмӗтленме те пултарайман. Ҫак ыйтупа вӗсем ӑҫта кӑна ҫитмен ӗнтӗ. Пулӑшу ыйтса влаҫ органӗсем патне ҫырупа та тухнӑ. Кашнинчех пӗр хурав: асфальтлӑ ҫул сарма пысӑк укҫа кирлӗ. Ялта пурӑнакансем ача кӳмипе, велосипедпа, транспортпа вара типӗ ҫанталӑкра ҫеҫ ҫӳреме пултарнӑ. Хӗлле, ҫуркунне пирӗн яла пӗр машина та кӗреймен, магазина тавар та турттарайман. Продавецсем хӑйсем ҫинче ҫунапа тавар турттарнӑ. Ҫав даже тепре чухне ҫурран кайма та май пулман. Ҫавӑнпа эпир тӑрӑшса пил ҫул хушшинче ҫак вопроса решать турӑмӑр, пире асфальтлӑ ҫул строить туса пачӗҫ. Идеальный, замечательный ҫул. Ҫул-йӗр ыйтӑвӗ яланах ҫивӗч тӑрать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев эрнесерен ирттерекен канашлура та, районсене тухса ҫӳренӗ май та ҫулсене юсас тата аталантарас ыйтӑва яланах ҫирӗп пӑхса тӑрать. Малти Ӑнтавӑш ялӗнче пӗлтӗр авӑн уйӑхӗнче ӗҫсем пуҫланӑ. Строительсем мӗнпур ӗҫе ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Паянхи куна 97 процента яхӑн ӗҫсем туса пӗтернӗ. Ӗҫсем юлнӑ шыв юххисем тумаллисем эпир паянхи куна куратпӑр. Вӗсене 10 август валли эпир пӗтересшӗн. 1 сентябрь валли кунта шкул маршручӗ ярса ҫула ятарласа уҫасшӑн. Ҫул-йӗре проектпа мӗн предусмотреть тунӑ, ҫавсемпе веҫех туса ятарласа туса пыратпӑр. Тата мӗн калас килет, ку ҫул йӗр тунӑ ҫӗрте тротуарсем пур халӑха ҫӳремешкӗн. Мӗншӗн тесен машинсем ҫӳренӗ ҫул тӑрӑх халӑх ан утчӑр тесе тротуар ятарласа тунӑ 800 метр. Малти Ӑнтавӑшри асфальтлӑ ҫул 20 миллион тенке кайса ларнӑ. Тупрана Чӑваш Республикин ҫул-йӗр фончӗ уйӑрнӑ. 10 процентне вырӑнти муниципалитет пӑхса хӑварнӑ.